Tinnúa Ruáingar maiyafuain bolazuri átiyar duara zulúmottún dárgodi éçe Monḍúttu gereftar. 13 bosóijja eggúa Ruáingar fuaré 37 din baade bondóttun eri diyé. Femili ókkolóttun thiañ gunáre lóile baade 60 eziyoló mazé iín manúic ókkol dóra asé dé asé iínoré eri der. Bangladecór FM zibá asé ibáye Ruáingar mamala yiánoré OICr mitingor mazé tulí dóijje. Massúa Bangladecór tá massúayaré Mogbagi AA zoriya gereftar. Onoráre noiya aró uggúa hóboror mazé estokbal gorá zar Arkan News Agency ttú. Assalamu alaikum warahmatullah. Tinnúa Ruáingar maiyafuain ókkolóre Dudem fara ziyán néki óre Bútidongor asé yiánottún dóri baade bolazuri átiyar duara zulúmolla bóliyoré Mogbagi AA loigíl goi dé. E itará zulúm iín boddac gorí nofari baade Bútidongottún dáiyoré Monḍúr mazé aigiyói dé éçe Februarir 25 tarikká Mogbagi AA ítararé arek moto gereftar gorí wafes Mogbagir ekkán kemfor mazé loigiyói dé yián zana giyé. Bácinda ókkolé hoiyé dé mutalek endila zulúm ókkol din din baredde yiánolla bóliyoré manúic ókkol zaga sára ódde yián bicí bari zar fottí din. Ar femili ókkolé ítarar gura fuain ókkolóre lukaibálla bóliyoré zaga nofarfán óigiyoi bóli zahér goijjé. 13 bosóijja eggúa Ruáingar gura fuaré Mincon dé ziyán néki óre Monḍúr fara asé dé asé yiánottún Mogbagi AA dóri baade 37 din lotá ítarar bañdár mazé rakí baade gura fua ibáre bicí bódda emónor uggúa thiañ loi baade Februari macór 23 tarikká eri diyé dé yián hóbor zana giyé. Aró bácinda ókkolór hálottú zana giyé dé mutalek e ham yiánor zoriya ar manúic ókkolóre bolazuri añzai feladde dóriyoré ar dóri loizaiyóre bódda bódda emónor gunári ókkol lodde yíanolla bóliyoré border side elakar mazé manúic ziín asé dé asé itará bicí dhororé boddac gorédde yián zana giyé. Femili membar ókkolé zanaiyé dé ze Ruáinga gín néki óre gura fuain só tuáñra doriya báiyoré border koros gorí zorgói én hoiyóre kes diyoré dóri rakkíl dé asé ziyólot mazé e bonti manúic ókkolé iínoré bicí bódda eggúa emónor thiañ loi baade 60 uet mazé eri dedde yián dahá zar. Egana gucthí ókkolé hoiyé dé mutalek eri dibar cómot mazé zibá thiañ loda asé zibáre fí hoiyóre táke ibá baade yó aró uggúa bódda thiañré ítara dhimán goré. Endila hando ókkol iínor zoriya manúic ókkolóttun ar femili ókkolóttun amodonir mazé bódda eggúa muckiloré boddac gorá foredde yián dahá zar. Bangladecór Foreign Minister Dhoktor Holilur Rohmane Ruáingar mosola ziyán néki óre asé yiánoré becicca musúlmanor dec loiyóre soli táke dé OIC zibá néki óre asé ibár uggúa Jiddar mitingot mazé e mamala yiánoré tulí dóijje dé yián dahá giyé. Aró nomainda ókkolé hoiyé dé mutalek Ruáingar mamala yiánor mazé Bangladece bondó sára siyasi mamala ókkol gorí zar, zeçé néki óre Ruáingar hefazotolla ar lamba thaimor ekkán faisalalla. Asó Bangladecór massóiya manúic ókkolé Naf doriya ziyán néki óre asé yiánottú mas sai baade wafes góror ikká Bay of Bengal ziyán néki óre asé yiánor hañsó báiyoré aizar goi dé thaimor mazé Mogbagi AAr membar ókkol zibá néki óre asé itará gereftar goijjé dé yián zana giyé. Górwali manúic ókkolé zahér goijjé dé mutalek e mamala ókkol iínor uore ar ítarar hefazoti entezamir uore ehón foijjonto honó ekkán statement otoba officially hotá kissú hoiyé dé yián zana no za bóli itará zahér goijjé. Aziyar hóbor eide dur Arkan News Agency ttú onoráre arek moto cúkuriya adai gorá zar. Assalamu alaikum warahmatullah.